Ayushman Bharat pu amen pen 4th ingdeng Health Mela asai kedeng. Balipathar Higher Secondary School along District Health Society lapen Bokajan Civil Hospital klembang atum pen patirpi ponsi Health Mela mate free medical check-up asai dengpon. Bangso along alohi sarpo amen pen Deputy Speaker Dr. Numal Momin, MLA, Jagat Sing Engti, EM, Karbi Anglong Autonomous Council, Minika Hansepi, Kakrung Hansepi, Khunaram Singnar, Dilip Rongphar aphan manpeng kedo kethe keding atum chetongdun. Lapen pinso arloso kadokave bang 400 sose patient aphan check-up long puta alanglitum pen nangpachinidun. Lapen Dr. Nipen Enghi, Eye Specialist, Dr. Babusing Tokbi, Gynae, Dr. S.K. Das, ENT, Dr. P.P. Sharma, Dental, Dr. L. Lauzan, Medicine, Dr. Mildur Sharma, SMO, Dr. D. Deuri, N.C. Dey, Gynae, MMUT team pen keso ke-un-e do-an aphan langpon.